أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебе гьаб тӀехьалъул цӀалун букӀанаха. أرح نفسك من التدبير، فما قام به غيرك. Щив чи вугониги, дуцайила дурго нафсалъе рахӀат гьабейила гьеб тадбир гьабизе тӀамичӀогун. Цинги дуе гӀоло БетӀергьан гъоркье чӀараб ризкъи тӀалаб гьабичӀогун, гьелда гьадур лъугьинчӀогун, цинги мун, цинги вац, дуда тӀадкъараб гӀибадат гьабун вукӀайин абураб магӀнаялъул хӀикмат бицин букӀана нилъеца цебе. Гьелъулго хадуб бачӀунеб гьебго магӀнаялъул хӀикмат буго гьаб жакъа цӀализе бугебги. Гьас абулеб буго, رحمة الله عليه ونفعنا الله بعلومه وقدس الله سره: اجتهادك فيما ضمن لك وتقصيرك فيما طلب منك دليل على انطماس البصيرة منك ила. Аллагьу ТагӀалаяс дуе кьезе тӀаде босараб, гьев жиндие гъоркье чӀараб ризкъи тӀалаб гьабун дуца цӀакъ бахъе. Мун гьелда хадур лъугьин, Аллагьас гьеб кьезе тӀаде босунги, тӀадеги босун букӀун бугеб хӀалалъулъ. Гьес кьезе цинги гьабураб къотӀиги бугеб хӀалалъулъ. Гьесул къотӀиялдаги божичӀогун, гьелда хадув вехь-рахъдизе мун лъугьин, гьелъул цӀакъ бахъе. وتقصيرك فيما طلب منك, Аллагьас дуде тӀамун тараб, дудасан Аллагьас тӀалаб гьабулеб бугеб тӀагӀат-гӀибадат гьаби, фурузал тӀурай, цин мухӀарраматал нахъе гъозаса рикӀкӀалъи, гьелъул кӀарчанлъиги гьабун. Ай, дуцаго гьабизе кколеб, дуда тӀада жоги тун, гӀибадат-тӀагӀаталъул. БетӀергьанас дуе кьезе тӀаде босараб ризкъи хадур лъугьин, دليل على انطماس البصيرة منك, дур рекӀел нур сунелъе далил бугила гьеб. Ай, дуда цинги бугеб жо бугеб хӀалхъи бихьунгутӀи. Дур рекӀел нур свараб мехалъ, дуда бихьуларо бугеб жо бугеб куцалда. Гьелъие далил бугила гьеб. Гьанчи нилъеца цинги хал гьабураб мехалъ, гьаб кинабниги инсанас дуниялалъул рокъор гьарулел мунагь-хатӀабазул бетӀерлъун рикӀкӀун буго гӀалимзабаца дуниялалъул бугеб рокьи. Дуниялалъул бугеб рокьиялъ тӀамула инсан киналниги шаргӀалъ гьукъарал, цинги гӀадамаца къабихӀаллъун рикӀкӀарал гъодинал квешал пишаби гьаризе. حب الدنيا رأس كل خطيئة абун буго, дуниял бокьи бугила кинабниги мунагьалъул, хатӀалъиялъул бетӀер, аслу, кьучӀ. Гьелъ гьаб, нилъ гьалде тӀамулеб жоги гьеб бугоха. Аллагьас нилъее кьезе тӀаде босараб ризкъиялда хадур нилъ лъугьуна, Аллагьас нилъеда тӀад тараб гӀибадатги жибго тун, нилъер дуниялалъул бугеб рокьиялъ. Гьелцинги гьаб тасаввуф абураб жо, цин хасаб батӀияб жо гуро гьаб, гьаб буго Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналдаги, хирияв ХӀабибас суннаталдаги, гӀалайгьиссалату вассаламас, рехсон тараб, эз нилъее бихьизабураб нух, нилъеда кквезе малъулеб жо буго тӀарикъат. Гьелъ нилъеда кантӀизарулеб. Гьелцин гьас абулеб буго, нилъее рекъараб гьечӀила Аллагьас кьезе тӀаде босараб ризкъи хадуги лъугьун, Аллагьас нилъее тӀад тараб гӀибадаталъулъ кӀарчанлъи гьабизе. الاجتهاد في الشيء استفراغ الجهد والطاقة في طلبه. Гьаб ижтигьад абураб щиб жо кколеб? Ижтигьад кколила дуца дурго кинабниги къуват, кӀвар, бажари гьелде тӀаде босинаби. Такъсир кколила цинги вас кӀарчанлъи гьабун гӀадад хвезе тей. Ай, дуца гӀаксалда сверизабулеб буго гьаб. Дуца цӀакъ бахъизе кколаан дуда тӀад тараб тӀагӀаталъе. Дуца тӀаса маса вутезе кколаан дуда Аллагьас тӀаде босараб, цинги доб дуе ризкъи кьеялъул масъала. Гъосе тӀамтезе кколаан. Гьелъица гӀаксалда сверизабун буго. Басират абураб жо кколила назирул къалби, рекӀелъ лъамуги бер бугила гьеб, рекӀел балагьулеб бер бугила басират абураб жо. Ай, Аллагьас инсанасе рагьулила хасаб бихьи, гьелда абулила басиратин абун. Нилъер беразда бихьулила гьаб физический мир, нилъер цебе бугеб махсусаталха. Гьаб ракӀалда бихьулила гъосулъ бугеб магӀна. Ай, гъосулъ бугеб хӀикмат. БетӀергьанас тӀад лъурал амраби рихьулила гъолда басираталда. Ай, гъолда хӀакъаб жо бихьулаха. Беразда бихьула жинда берал цебе бугеб физический материальный мир, басираталда бихьула магӀнавияб, рухӀияб, малакутияб рахъ. Гьеб бихьулеб жо басират. Ай, масалалъ босун, нилъеда басират бугони бихьула, Аллагьас нилъее кьезе къотӀи гьабураб ризкъиялда хадур лъугьин мекъса букӀин. Гьединго нилъеда бихьула, нилъеде тӀамун тараб тӀагӀат-гӀибадаталъе кӀарчанлъи гьаби мекъса букӀин. Бихьулеб гьечӀони гьеб бугоха нилъер рекӀел нур сунелъе гӀаламатги далилги. Масалалъ босун, сардилъ унеб машиналъул чирхъал ракун ругони, цинги гъол лъикӀал фараби ругони, гъоб шоферасда бихьула, гъоб нух кибехун ине бугеб, цебе бугеб донкӀоги, цинги гъоб бортизе бегьулеб бакӀги, хӀарщ бугеб, цинги гъодинаб бакӀги. Чирхъал сванани, гъоб машина кибе унеб бугеб лъачӀогун, кӀалахъе бортизе бегьула. Гьедин жо ккола басират. Аллагьас гьеб Цинги жинца гьабулеб тӀагӀаталъ, БетӀергьан рехсеялъ, гӀибадаталъ тӀадчӀеялъ, цинги гьелъ рагьулеб нур буго гьеб, ракӀал жаниб, рагьарав чиясгун хӀакъикъат бихьуларо. فالبصيرة لا ترى إلا المعاني والبصر لا يرى إلا المحسوسات ила. Басираталда бихьула магӀнаби, бералда бихьула гьал нилъеда рихьулел материальный физический мир. أو تقول البصيرة لا ترى إلا اللطيف والبصير لا يرى إلا الكثيف. Гьанже киналниги ругоха, цинги басираталъун бихьулел жо рукӀунаха магӀнаби, бералъун бихьулел жо рукӀуна чурхдул. Ай, магӀнаби ругоха хӀикматал жанир ругел, бералъ росул жо гуро ругел. КигӀан лъикӀаб зрение бугев чиясдаги бихьуларо, жоял жаниб бугеб хӀикматги, гъолъулъ бугеб, цинги БетӀергьанас тӀалаб жаниб лъураб магӀнаги бихьуларо, басират бугев чиясда гурони. أو تقول البصيرة لا ترى إلا المكون والبصر لا يرى إلا الكون. Басираталда бихьула гьаб кавну гӀуцӀарав БетӀергьан Аллагь. Ай, БетӀергьан Аллагьас гьеб халкъ бижинал жаниб лъураб магӀнаби, гьелъулъ бугеб хӀикмат, гьелъулъ бугеб, гьелъесан цинги БетӀергьанас тӀалаб гьабулеб бугеб матӀлубатал рихьула гьелъир басираталда. Беразда бихьуларо гьаб кавну гурони, гьаб гӀалам бихьула хилда. Гьанчи абулеб буго: فإذا أراد الله فتح بصيرة العبد, Аллагьасе бокьани цо чиясул рекӀел бер рагьизе, гьесул ракӀалда нур базаризе бокьараб мехалъ Аллагьасе, أشغله في الظاهر بخدمته, Аллагьас гьев тӀамула жиндир черх, жиндир къаркъала Аллагьасе хъулухъ гьабиялъе хӀалтӀизабизе. Ай тӀагӀаталъе, цинги вас гӀибадаталъе, БетӀергьанас амраб тӀореялъе, гьелъие хӀалтӀизабизе тӀамула Аллагьас гьесул черх, وفي الباطن بمحبته, гьесул ракӀги Аллагьас буссинабула жиндихъ рокьиялде. Ай Аллагьас гьесул рекӀелъ бижуна БетӀергьанасухъ рокьи. Гьанчи БетӀергьанасухъ рокьи бижин гьеб буго кутакаб нигӀмат, щайин абуни, нилъеца цинги хӀалбихьун лъалеб жо буго, нилъее вокьулев чияс абураб жо нилъеца кутакалда рохун абулеб букӀин. Гьеб буго нилъеда бихьун лъалеб жо. Гьелъ Аллагьасдехун рокьи, Аллагьас рекӀелъ лъурав чияс БетӀергьанас амраби хехго рохун тӀаде босун тӀобола. Рокьи гьечӀев чияс, ялъуни гъособ гьабичӀого тола, ялъуни гьабулеб бугониги цо смазка гьечӀеб, цинги къиркъир-зирзиялда инаб бугеб, гъодин машина гьадин вукӀун гъов. Цинги гъос хӀалица гьабизабун, тӀаса бихьизабун, гьелъ Аллагьасе бокьараб мехалъ цо чиясул рекӀел нур рагьизе, гьесул ракӀалда нур базабизе Аллагьас гьесул рекӀелъ жиндехун рокьиги лъола, гьелъ цинги гьеб рекӀелъго рокьиялъ гъов тӀамула жиндир черхги Аллагьасе тӀагӀаталъе, гӀибадаталъе гъосие бокьараб рахъалъ хӀалтӀизабизе. فكلما عظمت المحبة في الباطن والخدمة في الظاهر قوي نور البصيرة. Цинги гьесул рекӀелъ рокьи цӀикӀкӀанагӀан, гьесул къаркъалалъ, черхалъ гӀибадат гӀемер гьабунагӀан, гьесул рекӀел нурги цӀикӀкӀуна. حتى يستولي على البصر. Гьеб мехалъ гьесул рекӀел нуралъ гьаб берал тӀаде кверщел гьабула. Ай гьесул бер лъугьуна, فيغيب نور البصر في نور البصيرة. Гьанчи гьесул рекӀел нуралъ берзул нур ссунебула. ولا يرى إلا ما تراه البصيرة من المعاني اللطيفة والأنوار القديمة. Гьединцинги гьесул рекӀел нуралъ берзул нур ссунебураб мехалъ, гьесда бераздаги бихьуларо гъоб ракӀалда бихьараб жо гурони. Гьанчи гьалъул магӀна кколаха, масалалъе босун, гьесул бер балагьуларо Аллагь разияб бакӀалъе гурони. Гьесул гӀин гӀенеккуларо Аллагьасе бокьулеб рахъалъехун гурони. Гьесул квер бегьун унаро Аллагьасе бокьулеб рахъалъе гурони. Гьединго гьев гӀенеккуларо Аллагь разияб жоялда гурони. Ялъунани Аллагьас гьесие рагьула хасаб бихьиги, хасаб рагӀиги, хасаб къуватги кьола Аллагьас гьесие. Ва хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул, цинги вас Аллагьасде лагъ гӀагарлъуларила тӀад лъурал фарзал тӀуран гурони. Ай, фарзал тӀурачӀогун, лагъас ресго гьечӀо Аллагьасде гӀагарлъизе. Гьев гӀагарлъуларо гьев кигӀан гьес цоги лъикӀлъаби гьаруниги фарз тӀубачӀогун. Гьанчи Аллагьас тӀад лъурал фарзаги тӀуран хадусала, гьес Аллагьас тӀад лъурал, Аллагьас рихьизарурал суннатал жал, лъикӀа гӀамалал гӀемер гьарунагӀан, Аллагьасе вокьула, вокьула, вокьула вукӀуна, ахиралда гьев лъугьуна, Аллагьас гьесие кьола хасаб бихьи, хасаб рагӀи, хасаб къуват, цинги Аллагьасул гурони гьесда бихьуларо, Аллагьасул гурони рагӀуларо. Ахиралда абулеб буго, Аллагьас, аварагасеб хӀадисалда абулеб буго, Аллагьасул рахъалъан. Аллагьас хӀейнабун, Аллагьасул цӀаралъун гьедун абулеб БетӀергьан, жиндир кӀодолъиялъ хӀейнабун Аллагь гьедулев вуха. Гьев чияс дида кьейин гьарани, дица гьесие кьела. ХӀасил, Аллагьасе вокьулев лагъас Аллагьасде гьарараб жо, Аллагьас гьесие кьола. Аллагьас вокьулев лагъас Аллагьасдаса гьарани цо жоялдаса цӀунейин абун, Аллагьас гьел гьесда цӀунула. Гьалъ магӀна кколаха, Аллагьасе вокьулел лагъзадерил дугӀа Аллагьас къабул гьабулин абураб жо. Гьелъ буго нилъеца машайихзабазде, аварагзабазде гъол гьоркьохъун Аллагьасде гьарулеб, ай гъозде абулеб нижее дугӀа гьабейин абун. Гьал Аллагьасе рокьулел чагӀаца гьабураб дугӀа Аллагьас къабул гьабичӀогун толареб букӀиналъ, нилъ Аллагьасе рокьулел ругел, рихарал ругел лъаларелъул, гъол авлияал, гъол аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, гъол руго Аллагьасе рокьи мухӀканал чагӀи, асхӀабзаби, гьез нилъес гъозде абула: «Я Бичасул авараг, дуца гьаре Аллагьасде нижер мунагьал чурейин абун, дуца гьаре Аллагьасде нижее тӀагӀаталъ къуват кьейин абун, я МахӀмуд-афанди», масалалъе босун, МахӀмуд-афандиги вуго авлияца живсинги макъам тӀадегӀанав, Аллагьасде гӀагарав, Аллагьасе вокьулев чи вукӀиналъ нилъее абурав чи, гъозул нурлъи нилъее абула. Масалалъе босун, цо дагӀба-рагӀиял гьоркьов ккараб мехалъ нурлъун вачун чи вукӀунарищха, нурлъиялъ вачун чи? Гьав чи нурлъун бегьулищ, бегьуларищ абураб жоялъе рихьизарул шурутӀал руго. Гъол шурутӀазда лъала гъов чи бегьулев вукӀин. Гьединго гъол Аллагьас авлиял рукӀин лъаялъе гӀаламатал руго. Гъол гӀаламатаца бицуна гъов чи вали вукӀин. Гъол гӀаламатал лъалел, гъов вихьарав чагӀасан нилъее абула, масалалъе босун, МухӀаммад ал-Шабан къаддасаллагьу сирругьу, Имаму Раббани гӀадав, МахӀмуд-афанди гӀадал чӀахӀиял авлиял, Аллагьасе рокьулел, гъосие тӀагӀат-гӀибадаталда гӀумру арал, Аллагьас жидер гьари къабул гьабулел чагӀи рукӀин. Гьелъ нилъеца гьари БетӀергьанасда букӀуна гъол гьоркьор ккун. Ай, гъозде абула: «Я Бичасул авараг, дуца гьаре Аллагьасда дир мунагьал чурейин», – абун. Щай, гъосул гьари Аллагьас къабул гьабулеб букӀиналъ. Гьеб буго гъолъул магӀна, нилъеца гъов аваллъунги вуккун, Аллагьасда кӀолареб жо гъосда кӀолин, Аллагьасдаго гьадин гъосда жо кӀолин абун абулеб жо гурелъул гъоб букӀунеб, гьедин пикру бугин чи куфралда ккола. Нилъее лъазе ккола тавассулалъулги истигъасаталъулги магӀна букӀин, нилъеца гьал Аллагьасе рокьулел, Аллагьасе гӀагарлъарал лъикӀал лагъзадериде гьарулеб буго, гъоз дугӀа гьабе нилъейин абун, ялъуни Аллагьасе гьарулеб буго гьазул хӀурматалъе гӀоло, дуда аскӀоб гьазул бугеб хиралъиялъе гӀоло къабул гьарейин жин абун. Гьелцинги гьабалъ нилъеца абулеб бугоха, гьас дов Аллагьасе вокьарав, ай, Аллагьасе цо лагъасул рекӀелъ нур базе бокьараб мехалъ, Аллагьас гьесие кьола рекӀелъ жидехун рокьиги, цинги гьеб мехалъ гьесул къаркъалаги хӀалтӀула Аллагьасе бокьулебщин жо гьабизе. Гьеб мехалъ гьесул нур цӀикӀкӀуна, цӀикӀкӀуна, цӀикӀкӀуна букӀуна, бералдаги цинги бихьуларо Аллагьасе бокьулеб гъодин рахъ гурони. Нилъеца абунаха гъос ижтигьад гьабунейила, цӀакъ бахъанейила, Аллагьас тӀаде босараб дуниял хадуб херахъизе гъос цӀакъ бахъанейила. Гьанже цӀакъ бахъичӀого тӀуван голда вуссани гъов. ЦӀакъ бахъиялъул магӀна кколаха, цӀикӀкӀарасе кӀвар гъолде кьун, дагьаб бакъа кӀвар гӀибадаталъе кьун ккола цӀакъ бахъиялъул магӀна. Ай, досаб основной цельлъун гьабулеб буго дуниял гьаби, цо дагьаб бакъа къада ахиратги. Гьеб жо буго гъосул нур гьечӀолъиялъе гӀаламат. Амма гъос тӀуванго жо гъолъие кьунани, динги тун, какалги тун, тӀуванго гъов вуссани, ва дуниял Аллагьас тӀаде босараб ризкъи тӀалаб гьабизе, гьев чи куфралда кколин абулеб буго гьаз. НигӀматизе кафурлъи букӀине гъоб. ولو كان عدل الاجتهاد استغراقا, гьев чияс гъоб цӀакъ бахъи тӀубанго буссиналда сверизабуни, тӀуванго гъода вуссани гъов чи дуниялде. Цинги وبدل التقصير تركا, кӀарчалъи гьабиги гъос гӀибадаталъулъ тӀубанго теялда буссинавани. КӀарчалъиялъ магӀна кколаха цо мухӀканго гьабичӀогун, цин камил гьабичӀого тӀаса босса ккезе, гьелъул бакӀалъ тӀубанго рехунго тани гъоб. Цинги вац, لكان, цинги بدل, цинги вац بدل, тӀамасеха гӀиман. Гъоб нур руссунелъул бакӀалъ бецлъи бачӀун тӀаде гъосул. Нур ссварав гурев, тӀуванго бецачулъун гъосул. Гьеб куфр кколаха. Гьас абулеб буго, дуниял бугила, дуниял бугила гъоб цо нилъеца кӀудиясул тӀехьалъан цӀалула гъоб, дов ТӀалутин абурав хан вукӀун вуго Бану Исраилазул. ТӀалутица бачун буго гӀаскар, гъо цо жабабиратил абурал чагӀигун рагъизе. Гъор Байтул-Мукъаддас бахъизе ина мехалъ, гъос абун буго, нуж къечелила кутакалда, нужер нуха батила гӀор. Гьин тӀай щвараб мехалъ, нуса лъин гьекъогийила. Гьеб гьекъани нужеда бачӀа бихьилила. Цо дагъур цӀураб, цо хъат цӀураб жо бегьилила хин абун, абун гъос. Гъоцинги гъосас цере гъореги щун, цинги гъорлъ рукӀарал цо иман загӀипал чагӀаца гъоб гьекъон буго гӀорцӀизегӀан, чек цӀезегӀан. Цо дагьмахъа чагӀаца хутӀиза киназго гьекъон буго гъоз гъоб. Гъолцинги гъол лъугьун руго уже хӀинкъарал чагӀилъун. Гъоз абун буго, жал итлъинарилла рагъизе гъолгун, Жалутгун, мунго айла дуруг Аллагьги вачун. То есть гъол капурлъана гъоб бакӀалъ. Гьас абулеб буго, гьаб дуниялги бугила гъодинаб жо, тӀалутил гӀоргӀа жо. ТӀалутил гӀоргӀасан гӀорцӀизан гьекъарал чагӀи къосарал гӀадин, гӀорцӀизан дуниял гьекъарал чагӀиги къосунила. Дуниял гьекъейила, ялъуни гьекъечӀун тейила гъоб, ялъуни цо дагъур цӀуру жекъейила гъоб, жаниса цо къеч рухӀ хвасаризан къадаралдаха. Гьас абулеб буго, масалалъе босун гъоб, нилъер цо бадибе, цо тӀихӀинаб жо бадибе жани анани, цо тӀинас гьали жани ани, цо тӀихӀин хӀур жани анани, нилъер гъолъ тату хвезабун, бер чвахизабун, балагьизе кӀолареб хӀал лъунарищ бералъул? Гъодинаб жо бугила гъоб нурги. Ай, канлъи бугев чиясул канлъи бугониги, бадибе цо жо ккараб мехалъ, гъолъ гъосул бералъе, канлъиялъе зарал гьабулила, бихьизе кӀолареб лъугьунила, гъоб берал судизарулила. Гъодинго, ва рекӀел нур бугев чиясеги гъоб нур, цо дагьаб макъаниги гъоб мунагь-хатӀаялда кканани, цинги дуниялалъухъун цо гъосул, гъоб букӀин бералъуса цӀикӀкӀун, гъодохъун гьетӀи ккани, гъоб нурги сунила гъосул. Гьаб батаркалъ лъугьараб фонарь гӀадин сунунила гъосул гъоб рекӀел нур. Гьанже гъосда бихьуларила гъоб бихьулеб букӀараб хӀакъалъ батӀул жо батӀа бахъизе кӀоларила гъосда. ХӀасил кколеб буго, нилъеде Аллагьу ТагӀалаяс нилъее тӀад лъураб жо бугоха нилъеца гьабизе кколеб, гъос нилъеца тӀалаб гьабулеб жо. «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». Аллагьас нилъее тӀад лъун буго гьесие гӀибадат гьабин абун. Нилъее тӀад лъураб жо тӀагӀат гьаби. Аллагьас нилъее кьезе тӀаде босун буго ризкъиги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Дуниялалъ щибниги рухӀ бугеб жо гьечӀила Аллагьас гьелъие ризкъи кьезе тӀаде босун гурони. ХӀасил, гьалъул магӀна цо битӀун бичӀчӀизе кколеб буго гьабха. Нилъеда гьас бичӀчӀизе бегьуларо, цабиги бицун букӀана. Аллагьас ризкъи кьезе тӀаде босун бугин абун, тӀуванго Аллагьас божарав чи вугони, гъос расги гьабизе кколаро. Гъосе Аллагьас ризкъи кьола. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер букӀарани унгугеб Аллагьасде божиги мучӀайги таваккалги, нужее Аллагьас ризкъи кьелаанила хӀачӀи кьела гӀадин, гъоб радал къватӀибе бакъунила, къасиялда гӀорцӀун бачӀунила. Нилъер гъодин таваккал гьечӀеб мехалъ, нилъ гъодин чӀезе бегьуларо. Щай гъолъ нилъ куфралда рачин бегьула. Щай нилъер, нилъ рекъон чӀанагиси, нилъер чӀужу чӀула рекъон, гъой гъолъи къваравна, лъимал чӀоларо, гьелъ Аллагьас нилъее тӀад лъун бугеб мехалъ, хъизанги лъималги хьихьизе. Хъизанги бугев, лъималги ругев чи мун ватани, дуда тӀадаб буго гъозие ризкъи балагьизе хӀалал нухалсан. Гьеб ккола дур тӀагӀатги гӀибадатги. Гьеб бакӀалъ мун вугеб заманалъ, дур тӀадаб жо ккола, тӀагӀатги гӀибадат жо ккола дуе, гъозие гьаб гӀадамаз гьардезе ккечӀого рукӀине ризкъи тӀалаб гьаби. Гьелцинги гьаб бакӀалъ нилъеда бичӀчӀизе бегьуларо, дун Аллагьасе вуссанин абун дов макъамалда вахинчӀев чи, кинаб жо рехун тун, букӀин лъалего чӀезе бегьуларо, хъизан-лъималги ракъун тун. Гъосул мунагь ккола гъосие гъоб. Гьединго гьалъул магӀна кколаро, тӀубанго, цинги кинаб жоги рехун тун, жив гъоб дуниял хадуб лъугьинеги гьесие ихтияр гьечӀо, ще, Аллагьас нилъее тӀад лъун гьечӀо дуниял тӀалаб гьедин хадуб лъугьун. ТӀад лъун буго нилъее тӀагӀат гьабизе, гӀибадат гьабизе, гьеб кӀиябго цӀунизе ккола гьеб кӀиябго рахъ. Нилъеца тӀубанго дуниялги тун, ахират гьабулеб бакӀалъ щвараб мехалъ, гьеб кӀудияб макъам, кутакалъ лъикӀаб жо буго гьеб. Аллагьас гьесие ризкъи кьола, нилъеда лъалеб жо буго, щибаб, цинги вас жо, БетӀергьанас кьун гуро щоларелъиха. Ай, нилъее гьаб кинабниги ризкъи кьолеги БетӀергьан вукӀин, тӀаса балагь рохулеги БетӀергьан вукӀин, сахлъи кьолеги БетӀергьан вукӀин, цин кинаб жо БетӀергьанасул кодоб букӀин лъалаха нилъеда дагьанчи, нилъеца Аллагьасдаги гьарула. Амма гьарараб мехалъ, нилъее бокьухъ лъугьин лъугьунаро гӀемерисеб мехалъ. Лъугьунаро гъоб. Гьанчи гьас абулеб буго, гьелъул магӀнаялда, цинги вас доб дуца цӀакъ бахъунин абун, гьединго гъоб дуниялалъул рокъобги, дуниялалъул жоялъулго гӀадинах, ахираталъулги гъоб дугӀаялъулгиха, لا يكن تأخر أمد العطاء مع الإلحاح في الدعاء موجبا ليأسك، فهو ضمن لك الإجابة فيما يختار لك لا فيما تختار لنفسك، وفي الوقت الذي يريد لا في الوقت الذي تريد. Гьанчи гьаб кутакалда магӀна гъваридаб рагӀи букӀинарищха? Абулеб буго, дуца илас Аллагьасде гьарулеб бугони, хӀелун, кутакалда хӀел хӀедун, цинги لا يكن تأخر أمد العطاء مع الإلحاح في الدعاء موجبا ليأسك. Дуца Аллагьасде гьарараб мехалъ, хӀелараб мехалъ, гъос гъоб кьечӀони, хехго, абухъе, дус гьарараб къадар кьечӀони, дур хьул къотӀугила. Ще, Аллагьас дуе кьезе тӀаде босун буго, гурищха? Аллагьас тӀаде босун буго дур дугӀаялъ жаваб гьабизе. Цинги вас, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Аллагьас тӀаде босун буго нилъеца гьарараб дугӀаялъ жаваб гьабизе. Гьелда божа мун, гьелда щакда руге, дица гьаранаха Аллагьас кьечӀо инаб зигардуге. Аллагьас дуе кьезе тӀаде босун буго, дуе бокьараб мехалъ гуребха, жиндиего бокьараб мехалъ. Дуе бокьараб жо гуребха, жиндиего бокьараб жо. БичӀчӀараби, гьеб лъазе ккола нилъеда. Нилъер дугӀаялсан, нилъер Аллагьас жаваб гьабила абураб жоялъул магӀна кколаро, дуца абураб къадаралда, дуе абураб мехалъ, абураб мехалъ кьелин абураб жо кколаро гьеб. Щай гурелъул, чанги жо букӀуна нилъеда, нилъее лъикӀаби ккараб, эла жаниб нилъее зарал бугеб. Чанги жо букӀуна нилъее зарал ккараб, эла жаниб нилъее маслахӀат бугеб. Гьелъ, эб кинабго лъалев чи бугоха БетӀергьан Аллагьу ТагӀала. Нилъее лъалароха, нилъер мегӀералдаса дальше бугеб жо. Нилъеда бихьулареб. Гьелцинги абулеб буго гьас, дуца Аллагьасда хӀел хӀадун, тӀалаб гьабун гьарараб жо гъос кьечӀогун абун, гъосаса хьул къотӀугила дур. Щай Аллагьас къотӀи гьабун буго дуе кьезе, тӀаде босун буго, гьес къотӀи тӀобала. Кьурай ккола БетӀергьан Аллагьас, гьеб хилиплъи гьечӀо бугеб. Амма гъос кьола хоб, дос тӀаса бищараб жо кьола тӀаса бищараб мехалъ. Дуца тӀаса бищараб дуе бокьараб мехалъ гуреб. Гьаниб нилъер нахъа бачӀина хӀадис, чанги жо букӀунила БетӀергьан Аллагьу ТагӀалаяс, нилъеца гьарараб мехалъ гьарухъе кьолебги букӀунила, хадуб кьезе тарги букӀунила, ахираталъ кьезе тарги букӀунила. Чанги жо букӀунила кьунгутӀи кьейилъун бугеб. Масала, дуца гьарани Аллагьас гӀарац кьейин абун. Аллагьас гъоб кьечӀо, дуе гьеб кьунгутӀи кьейилъун букӀунила, щай дуе гӀарац кьун букӀарани, дуца гъодалъун цинги мунагь гьабизе букӀун, хатӀалъ гьабизе букӀун, чияда зулму гьабизе букӀун, дуе кьечӀого тиял жаниб дуе маслахӀатги букӀун. Гьелцинги абулеб буго гьас, хӀелиги дуца Аллагьас гьарулеб мехалъ, цо гъосухъ бахъизелъун гьаругейила. Я БетӀергьан Аллагь, дие гьаб кьеялда жаниб маслахӀат батани кьейин абураб магӀналда гьарейила гъосда, бичӀчӀарабищ? Дуда лъавухъе, дуда берцин, дуда лъикӀаблъун лъалеб, дуда лъалеб, дур гӀилмуялда рекъон, дуда лъалеб дие маслахӀат бугеб жо кье, маслахӀат бугеб заманалда, дуца кьуралда разияв чи вуго дунин абураб, мун БетӀергьанасул лагълъинги вукӀун, гьес кьуралда разияв, гьес кьураб жо босулевлъунги вукӀун, адабалда гьарейила. Цо хӀел хӀедун, цинги хӀалица бахъизин лъугьун, цинги гъос доб кьечӀони цинги зигардун гӀодун унгин абулеб буго гъос. Гьаниб хадусаги бачӀина гъоб, ва Муса гӀалайгьиссаламас 40 соналъ гьаранила. Авараг вукӀана улул гӀазмалдасан кӀудияв авараг Муса гӀалайгьиссалам, эс 40 соналъ гьаранила, 40 соналъ гъосул вац авараг Гьарунис амруги бачанила, дов ФиргӀавнил тӀаде балагье чӀайин абун. 40 соналъ гьарун гурони жаваб гьабичӀила. Бихьули, аварагасул дугӀаялъе жаваб гьечӀо 40 соналъ гурони. Гьелъ нилъеца гьарараб мехалъ кьечӀогун абун, нилъ цинги Аллагьасул рахӀматалъ хьул къотӀун, цинги зигардун, гьаб щай дие кьоларебин абун ракӀалда ккогил дуда. Щай гурелъул, Аллагьас кьезе тӀаде босун буго, досда берцин бихьараб мехалъ, лъикӀаблъун бихьараб мехалъ, досие бокьараб къадаралда, цо гьеб. КӀиабилеб, нилъеца гьарараб жо кьеялъе ккани руго гӀемерал гъолъие шурутӀалги. Масалалъе, тӀоцебесеб букӀинаха хӀалалаб, дуца кваналеб букӀа, ретӀунеб букӀа, цинги вас, мун жаниб чӀараб бакӀ буго хӀалал букӀин. ХӀарамабги кванан бугони, хӀарамабги ретӀун бугони, хӀарамаб жаниб жит ккеян бугони, дур дугӀа Аллагьас къабул гьабуларила, ле, бусурманчи, ин абулеб гьаниб. اعلم أن من أسمائه تعالى القيوم. Аллагьасул цӀар кколел Къайюмин абураб. Къайюм кколаха, жив кидаго нилъер, ай жиндир халкъалъул хӀажатал тӀурала, гъозул ишал тӀуралев, кидаго гъозаса гъабуллъичӀун, гъозул амрабазул тадбир гьабулев вуго БетӀергьан. Гьанчи Аллагьу ТагӀалаяс нилъеца гьарараб жо, цинги вас, гьелъул букӀуна досда лъалеб нилъее кьеял жаниб маслахӀат бугеб бакӀги, маслахӀат гьечӀеб бакӀги, кьун лъикӀабги, кьечӀун лъикӀабги, бихьизабураб заманги, бихьизабураб бакӀги. Гьеб кинабго жо халги гьабун, БетӀергьанас кьола нилъее гъосда лъикӀаблъун бихьараб, гъосда лъалеб мехалъ. Гьедин абулеб буго, Аллагьасда лъалила: لكل مظهر وقتا محدودا وأجلا معلوما. Щибаб жоялъе бугел БетӀергьанасул бихьизабураб гӀужги, бихьизабураб болжалги, ولكل واحد شكلا معلوما, щибаб жоялъе бихьизабураб формаги хасаб, ورزقا مقسوما, бихьизабураб ризкъиги бугила. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Аллагьас бихьизабураб болжал тӀаде щвараб мехалъ, цо лахӀзаталъ я цебе, я нахъе бахъуларила гьеб. فإذا تعلق قلبك بحاجة من حوائج الدنيا والآخرة. Дур рекӀелъ цо дуниялдехун яги ахираталдехун хӀажатаб жо бижани, ай дур цо дуниялалъул яги ахираталъул хӀажат дур бугонани, فارجع إلى وعد الله, мун вусса Аллагьас гьабураб къотӀиялде, واقنع بعلم الله, дуда мун разилъе Аллагьасул лъаялда, ولا تحرص, мун хъантӀунге, ففي الحرص تعب ومذلة. ХъантӀиялъ жаниб букӀуна дуе басралъиги свакайги. Гьелъ магӀна кколаха, БетӀергьанас кьураб жо гъолда разилъун вукӀа мун. Дагь кьунин абуге, кьезе кватӀанин абуге, цинги ва саб дица абураб мехалъ, хӀажатаб мехалъ кьечӀин абуге, хъантӀарав цинги хьулхьудулев вукӀунге мун, мун вукӀа БетӀергьанасдехун божи бугев чилъун, дуда лъай Аллагьас гьабураб къотӀи дуе кьезе, дуца гьарараб жо кьезеха. Гьелъие бихьизабураб заман букӀинги, бихьизабураб бакӀ букӀинги, къадар букӀинги, къисмат букӀинги. Гьедин вукӀайилан мун абулеб буго гьас. Гьаз абулеб буго гьанчи, قال شيخ شيخنا مولاي العربي رضي الله عنه: الناس تقضي حوائجهم بالحرص فيها. ГӀадамацайила жодорго мурадал тӀурай тӀалаб гьабула хъантӀиялъун. Ай хадур лъугьун, хадур вортанхъун, балагьун, гьарун букӀаниги Аллагьасде, жеца гьабун букӀаниги. ونحن نقضي حوائجنا بالزهد فيها والاشتغال بالله عنها. Нижецайин абуни, нижер мурадал дуниялалъул рукӀа гъол, ахираталъул рукӀа тӀуразарулила, гьеб рехун тиялъунги, Аллагьасде руссиналъунги. Ай, гьелъ магӀна кколаха, доб нилъеца гьеб бицараб, Аллагьасе таваккалги бугел, Аллагьасехун божиги бугел, Аллагьасехун рокьиги бугел чагӀазе, Аллагьасе руссиналъ Аллагьас кьола гьезие ризкъи. Жал гьединар ругин абулеб буго. Гьелъ магӀна кколаха, тасаввуфалъ чагӀи рачин кколила, дагьдаго цоясан горо. Цоядасан горо, дагьдаккун рачин кколила тасаввуфалъ гӀадамал Аллагьасехун божи цӀикӀкӀиналде, Аллагьасехун адаб цӀикӀкӀиналде, Аллагьас кьуралде гӀей гьабун чӀолеб разияб ракӀалде, Аллагьасухъа цинги ва БетӀергьанас кьечӀогун абун хьул къотӀунгутӀиялде. Гьай хӀасил, БетӀергьанас кьуралде жоялда разилъи, хъантӀи гьечӀолъи, дуниялдехун цо рокьи гьечӀолъи, цинги вас бачӀараб къварилъи захӀматалъиялде сабру гьаби, Аллагьасдасан рази рукӀин, БетӀергьанасдехун рокьи, цинги вас БетӀергьанас гьабулеб тӀагӀаталъулъ лебаллъи, гьал жал ккола киналниги Аллагьас шаргӀалда реццарал сифатал тасаввуфалъ гьеле рачуна чагӀи дагьдаккун. Рачин кколаха нилъ. Нилъ рачунгутӀи кколаха нилъеца гьабулеб тасаввуф тасамахӀлъуялда тӀасамазул гьабулеб букӀиналъ бугеб жо буго гьеб. Щай, нилъер зикр бицун дуруг жал гьал нилъеца гьарулел азкарал. Истигъфар букӀа, салават букӀа, зикру букӀа, рекӀел зикру букӀа, мацӀалъул зикру букӀа, сунде буго жо гьаб? Ва буго мунагь-хатӀабаца нилъер ракӀалда лъураб дагъва, тӀанкӀ, тӀачӀвараб кьав инабизе буго нажаскӀа жо. Ва буго гъоб рекӀелъан гьабуни. Масала, нилъер кьав гьайин чӀван бугонани, нилъер цо-цо гьайин хъулъан нажаскӀа гурищха, гьалъаб кьав инабилищ? Ятун нажаскӀалъул гъоркье рехсолезегун лъулъани, гъолъуб инабилищ? Доб зикруялъ аварадаса нилъер рекӀелъ ругел мунагьазул асарал чурулъ инабизе ккани, гъолъуб жаниса лъулъазе ккола зикруялъ. Ай, гьелъ магӀна кколаха, хӀузуралда гьабун, цинги вас рахъ-рахъалда вуссун гуребха, хӀузуралда, магӀна хал гьабун, устарас малъухъе, заманалда камизабичӀогун, тӀачӀун, гъодин зикру гьабулеб бугонани, гъолъ гъужал асар гьабичӀун рес гьечӀо. Дис цебеги кидаго бицун жо буго, СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сирругьу, мисаллъун бачун букӀана гьадинаб жо рекӀел зикруялъе. Ос абун букӀана, нилъ ахихъаби руго. Масалалъе босун, цо кӀудияб торпаялъ гӀор гьадин беччан, лъим беччан тани ракьалда тӀаде. Ва жулун тӀаса уна гъоб, жаниб унаро. ТӀасан жулун уна гъоб, жаниб унаро, гъоблъин, гъоблъинги лъугьулаха. Доб лъим нилъеца цо дагь-дагьаб беччан бугониги, цо хӀо балъун бугони, дагь, цо дагьаб бачӀун лъим цо хӀо балъун бугони, чӀезеги гьабичӀогун, чвахул-чвахул бугони цого бакӀалъе. Гъолъуб бихьулеб цо гьитӀинаб гурин тӀанкӀ ккунаро биччараб. Амма хахун букӀуна гъоб кибего, тӀад хӀедичӀараб мехалъ жанир рортугун хӀаллъун гъолъул лъуна ракьалъул. Нилъеда бихьулго ахират. Гъодин жо бугони зикру кидаго гьабулеб бугони, камичӀун гьабулеб бугони, хӀузуралда гьабулеб бугони, нилъеда бихьизе кколарила гъолъул асар. Ай, дуда мун вихьулгун ворихъизе кколарила, дуца нух бикӀинабизе кколарила, лъедаса итлъехъизе кколарила мун. Дуда лъачӀогун долъ дур лъикӀал гӀамалал цӀикӀкӀинарулила. Квешал тӀабигӀаталда тун лъикӀал тӀабигӀаталдулъ бессизарулила. Гъодинаб бугила гъоб зикруялъул, рекӀел зикруялъул асарги. Аллагьасда гьаризе дур хӀажалъи ккараб мехалъ кидаго букӀуна хӀажалъи, فليكن دعاؤك, цинги, عبودية لا طلبا للحظ. Дус Аллагьасда гьаре, Аллагьас дуде гьарейин абун букӀиналъул амру нахъги релълъун. ادعوني أستجب لكم. Аллагьас дуде абун буго гьарейин абун, гьей Аллагьас абура гьарейин абура амру нахъги лъун, дурго лагълъи загьир гьабун гьаре, дурго мурадалъа гуреб. Дир мурадал тӀурайин абун гуребха, Аллагьас диде гьарейин амру гьабун букӀиналъ гьарулеб буго, кьолеб букӀиналъ, кколеб букӀиналъ, цинги кьезе кколеб заманги бакӀ гьесие лъалеб букӀиналъ, дис гьесие гьарулеб буго, гьаризе тӀадав, гьес вижарав, дирги щинаб жоялде бажариги, хӀалги къуват ккечӀо лагъ вукӀиналъин абун гьаре, فإن تركت الحظوظ صبت عليك الحظوظ. Дуца дугӀа гьабиялъ жаниб, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьабиялъ жаниб, дурго мурадал, дурго целал дуца гьоркьоса рахъизарунани, Аллагьас тӀад чвахизарила гьел дуе къвараращин жал. Ай, дуца гьел жал гьарулеб мехалъ, дов дуе налъулев гӀадин гуреб, мун досие налъулев гӀадин гьарани, гьеб мехалъ Аллагьас кьела гьеб. وإن غلب عليك وارد الطلب وطلبت شيئا ثم تأخر عنك وقت العطاء فيه فلا تتهم الله في وعده حيث قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ادعوني أستجب لكم. Нагагьлъун дуца гьарараб мехалъ, дуца гьарараб жоги дуе Аллагьас сразу кьечӀони, кватӀани кьезе, мун Аллагьасда щаклъуге, Аллагьас гьаб рокъо дур божи букӀа, Аллагьас абун бугелъул, диде гьарани дица кьелин абун. Дур хьул къотӀуге Аллагьас кьолеб жоялдаса, гьесул цинги сахаватлъиялдаса. Аллагьас тӀаде босун буго жаваб гьабизе, فيما يريد, Аллагьасе бокьараб жоялъулъ, من خير الدنيا وخير الآخرة, Аллагьасе бокьараб дуниялалъул букӀа, ахираталъул букӀа лъикӀлъи Аллагьас дуе кьола. ХӀасил, гьаб гьариял жаниб буго жо буха, гьаб тонкий момент буго, гьаниб тонкий цо нилъеца халабизе кколеб жо буго, Аллагьасе гьарулеб мехалъ ракӀ бекун гьаризе ккола. Дун нилъее кьезе тӀадаб, гъосда тӀадаб, цо гъосухъе жо бахъулеб гӀадин гуребха, дуца кьураб жоялда хӀажат гьав, дур лагъ вуго, БетӀергьан, дун, дуца кьун гурин щибни жоги гьечӀевин абураб, цо Аллагьасдехун чара гьечӀолъи, хӀала-хӀажалъи, досие лагълъиялдалъул къасдалда гьагъадинаб, гьагъаб нияталда гьагъадинаб мазгьаралда гьарани Аллагьас кьолила. وقد يمنعك لطفا بك, цинги لكون ذلك المطلب لا يليق بك ила. Цо-цо мехалъ Аллагьас дуе кьечӀого толила гъоб дус абураб жо абураб мехалъ. Ще, дуе гъода жо маслахӀат букӀун. Ще гурелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, дир умматалъул ругел гӀадамал жодое бечелъи бегьуларел, бечелъи къосунел. Гьел Аллагьас гъозие кигӀан гьарин кьоларел бечелъи, къосичӀун рукӀинаха. Цогиял ругела мискинлъи бегьуларел, мискинлъи къосунел. Аллагьас гъозие бечелъи кьолила. Ще гурелъул чанги чи бечелъи хӀехьезе кӀоларев чанги чи вукӀунарищха, бечелъи рамалъ къосун тӀугъян. Доб ФиргӀавн, кӀудияс эхал хъван буго, цо къватӀур лъимер гӀадин вукӀарав чи вукӀана гьитӀин мехалъха, цинги гъов ханлъунги лъугьун, дуниялалъул кварши кварши гъос абуна, «Ана раббукумул аъла», ин абуна гъос, дун вугил нужер Аллагьин абуна гъос. Гьелде вачана гъов, тӀугъяналда, къосиналде вачана гъов, кодоб щвараб боцӀиялъги, кодоб щвараб власталъ, кодоб щвараб хъулухъалъги, кӀудолъиялъ. Гьелъ аварагас гъодин абун буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, чанги чи вугила дир умматалъул, гьесие бечелъи бегьуларев, мискинлъун кколев кидаго. Гьанчи гъо чияс бечелъи гьарараб мехалъ, гъо чи Аллагьасе вокьулев вугонахъа, Аллагьас гъосие бечелъи кьелищ? Ахираталъ кьелахъо, гьаниб кьеларо, кьечӀого теларо, ахираталъ кьезе тела. Ялъуни гъо чи ватани, мискинлъанани къосунев. Аллагьас гъо чи къосине бечелъи чӀун букӀине, гъосие кьечӀого, гъосие кьолилан бечелъи. Цинги гъосие гъолъул ахираталъ мукъсанлъизеги бегьилахъо. Щайгурелъул гьаниб кьураб жо гъодан къадар гъотӀаса кколелъул. وقد قال بعض المفسرين في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. Гьаб аяталъ жаниб, гьаб аяталъ кӀиго батӀияб магӀна гьабулаха, цояс абула, Аллагьас бижуна кинабниги жо, Аллагьас тӀаса бищула жо, цинги кьолеб жо, нужер тӀаса бищизе ихтиярго гьечӀин абураб магӀна гьабула цо-цояс гьалъул, ما كان لهم الخيرة. Ихтияр гьезухъ гьечӀо, Аллагьасухъ бугин абураб магӀна. Цогияс абулеб буго, гьелъул магӀна бугила, Аллагьас бижуна, Аллагьас тӀаса бищула, гьезие лъикӀлъи бугеб жо. Аллагьас гьезие лъикӀлъи бугеб жо тӀаса бищула Аллагьас гьезие. Ай, Аллагьас гьезие бижуна, гьезда рекъараб жо. Гъозул кьейин араб жо кьун гуребха, гъозие кьезе мустахӀикъаб кьун, гъозие кьезе бегьулеб кьун, бегьулареб ккун. Гьединан. وقد يكون أجابك, букӀин бегьула Аллагьас дур дугӀаялъе жаваб гьабун, وعين لذلك وقتا, амма гъолъие гӀуж жеги щвечӀогун, هو أصلح لك, хадуб кьезе мустахӀикъаб маслахӀатаб букӀун, وأنفع, яги мунфагӀатаб букӀун, فيعطيك ذلك في الوقت الذي يريد لا في الوقت الذي تريد. Аллагьас гъоб кьезе тавцанги, дуе бокьараб мехалъ гуреб, жиндиего бокьараб мехалъ. Дуе бокьараб къадар гуреб, жиндие бокьараб къадар. Цо заман Аллагьас кьезе тавула ахираталда. وقد يؤخر ذلك إلى دار الكرامة. Цо заман Аллагьас гъоб кьезе тавула ахираталдаги. Ще, дуниялалъул, цинги вас, гьаниб бугеб жо буго дагьаб жо, гьаниб кьураб жо букӀуна тӀаса унеб жо, гьаниб кьураб жо букӀуна масалалъе босун, нилъеца гъолъул миллат гьабичӀонани, Аллагьас бихьизабураб рахъалъ хӀалтӀизабичӀонани, баличӀо букӀунеб жо. Гьелъ Аллагьас жиндие вокьулев лагъасе дуба кьезе толеб гьадин букӀуна гъосул. Гьанже масалалъе босун, цо чи мискин чи вукӀун ватани, Аллагьас дуниялалъул рокъоб бечелъи кьечӀогун, мискинлъидал тарав чи вугонани, гури, гъосие къиямасеб къоялъ Аллагьас абилищ, дуца щай мискинзабазе кумек гьабичӀеб, дуца щай мажгит-мадрасалъе кьечӀеб, абилищ гъосде? Абиларо, гъос гьечӀелъ кьезе жо. Гъос абила, кьечӀо дуца, БетӀергьан, щиб хабилин абила гъос. Гьанже цо чи вугони бечедав, ресалдаги вугев. Масала, нилъер щивав ресалда вуго, Аллагьас нилъер рес кьун буго определённый къадаралда, нисбияб рес кьун буго щивав чиясе. Масалалъе босун, Суламик Римовас данде ккани, данде ккун мискинал ругониги, цо гьадухъас данде ккун бечедав чи ругони гьелъ, щивав. Гьелъ нилъеда Аллагьас цӀехезе буго, дуе кьуна ризкъи, дир лагъ. Дуца гьеб сунде босинабураб? Кибе хвезабураб? Лъие кумек гьабураб? Кин лъикӀаб рахъалъ босинабураб? Закат бахъарабищ? Садакъа гьабурабищ? ЦӀехезе буго нилъее. Гьелъ нилъее гъоб букӀин бегьула кьуналъа кьечӀого маслахӀат. Дуниял ахираталдаха, дуниял захӀмат букӀаниги. Гьелъ БетӀергьанас жиндие вокьулев лагъасе гьаниб гьарараб мехалъ кьечӀого тезе бегьула, дуба кьезе букӀине. Цинги гьаниб хадуб, гьаниб лъурхъсе гьечӀоха, цоги бакӀалда хъван буго, кӀудияс гӀемер рехсон буго, бищун кӀудияб шартӀ бугила дуниял Аллагьас дугӀа къабул гьабиялъе, хӀалалаб кванай, хӀалалаб ретӀин, хӀалалаб жит гьаби. Гьеб камунани дугӀаги нилъер къабул гьабуларила. Гьале аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаниб, цониги чи гьечӀилаха Аллагьасде гьарулев, гьев вукӀун гурони лъабго ишалда гьоркьов. Ай, лъабго хӀал букӀуна гьесул, ялъуни Аллагьас гьесие гьарараб жо сразу кьола. Гьалъул буго цо интересный жо, цо кьураб, Аллагьасде цо налъулас гӀадин гьардолев, цинги гъодинав чи вукӀунарищха? Гъодин чияс гьарараб мехалъ Аллагьас абулила, малаикзабазе, кьейин кквеси, тӀаса ккезе вукӀин, гьесул гьаракь рехун бугищ, бокьуларо гьес гьаракь разин абулила. ТӀаса ккезе гьеб кьун гьебгун абун. Цоги вукӀунила Аллагьас гьардезе тӀамулев, гъосул гьаракь рагӀизе бокьун. Гъосул гьардолел гьаракьалъул берцинлъиялъ. Гьанже Аллагьасе гъоб нилъее гӀадинан берцинаб жо бокьиги рихин Аллагьасе букӀунаро, гьаб буго, нилъеда бичӀчӀизе абураб буго. Ай, цо-цо чияс Аллагьас гьекъон кьола гъосул гъоб гьаракь рагӀичӀун букӀине. Цоги чияс Аллагьас кьечӀун тола гъов гӀемер гьардезе букӀине, гьел гьадизе букӀине. Гьелцинги цояв вукӀунила Аллагьас гьарабго кьолев, цо тайпа. Цоги тайпа вукӀунила, وإما أن يدخر له ثوابها, ялъуни вукӀунила Аллагьас гъолъие, гъосие гъоб ахираталъ кьезе тарав. وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها, ялъуни Аллагьас гъосасан тӀаса босулила гъода рекъараб цо зарал, балагь, къварилъи. Масала, Аллагьасде гьарани цо дуе дуниялалъул цо нигӀмат кьейин абун, Аллагьас дузде гъолъул бакӀалъ цо балагь тӀаса босулила гъоб кьечӀого. Гъоб кьоларел цогияб кьолел дуе маслахӀатаб. Гьелъ нилъеда лъазе кколеб жо буго, Аллагьасе вокьула жинде хӀажатав, жинде хӀел-хӀедулев, жиндир лагъ вукӀин лъалев лагъ. Гьелъ Аллагьасе гьаризе нилъеца бахъизе гуребха, гьаризе, Аллагьасе хӀелизе нилъер тӀадаб буго. Аллагьас абун буго, диде гьаре, дица кьелин абун. Амма гьарулеб мехалъгиха, цо Аллагьас кьезе налъи бугеб гӀадин гуреб, дурго дуниялалъул цин мурадал тӀоралъи гуреб, Аллагьас дуда гьарин абун букӀиналъ, Аллагьас амру нахъги вилълъун, дуца дие маслахӀатаб кье, БетӀергьан, дие лъикӀаб кье, БетӀергьан, дуда лъикӀаб лъалебха. Гьедин гьарейила гьарулеб мехалъ. Гьарараб кьечӀонани, хьулкъудунги унгейила. Дие Аллагьас кьечӀоха гьаб щибин абун, цинги ракӀхунги лъугьунгейила мун. Ще, батӀаго, дуца гъосухъ хьихьизе кьураб жо гьечӀел гьадин нахъ кьезе букӀине. Мун жо руго вугеб мехалъ. Цинги гъос кьураб ризкъи бугеб мехалъ, бокьараб мехалъ кьела гъосаб, бокьараб къадарги кьела, кьечӀони тела. Ва ГӀабдулгъафурил МухӀаммад рахӀимагьуллагь абулан, гьадамаз янчи къваригӀун бугила, гьабсагӀаталда гӀемер гӀарац щвезе. ГъотӀи мукӀунарила хоб. Цинги гъос гъоб жиндирго нафсалъул мурадал тӀуразе бокьун, цин Аллагьасдасан гъоб жо цо гьекко щвезе, хехго жо тӀалаб гьабун, гъодинацин хӀалхьи тӀагӀун, гъодин гьардолев чи вугони, Аллагьас абулеб малаикзабазда гьекко гьесул гьараб жо кьун тӀаса ккезаве гьев, чӀаланас гьаракь, риханас гьаракьин абулеб БетӀергьанас, цинги гъоб нилъе дугӀа гьекко жо гьаби, гьеб рахъалъанги цо хӀинкъи бугеб жо бугоха. Гьанже Аллагьас нилъ гьареги гьединалъ вацал, досул цӀаргалда, цин БетӀергьан Аллагьасдехун хӀакъикъияб, унгугояб, цинги иманги лъолел, тавхӀидги бичӀчӀарал, Аллагьги цо гьавулел, хӀакъикъияб цо гьавиялъха. Аллагьасда гъазаллъун, гьесда мочӀайги бугел, божилъиги бугел, кӀиабилеб иргалда, цинги вас нилъ Аллагьас гьареги кьураб ризкъиялъе шукру бугеллъун, жиндир ракӀалъе кколелъул буссинабун, кколелъул буккун, хӀаяталда къо боцӀи гӀадад хвезабиги хахараб жо буго гъоб. Щайгурелъул, Аллагьас къиямасулъе цӀехезе букӀа Аллагьас, дуца боцӀи сундуе хвезабураб, киве хвезабураб. Гъоб хвезабиги гьаларе, гъоб хвезабизе ккола бегьулеб лъикӀаб рахъалъехун. Цинги Аллагьас гьарихъ нилъ, Аллагьас нилъее кьеги дугӀа гьабизе, цинги дугӀаги Аллагьасе хӀелун гьабизе, Аллагьас кьуралда разилъун, Аллагьасухъе бахъизе нилъ лъугьинчӀогун, цинги гъосаса разиял, цинги гъосул цинги къисматалда, цинги гъолас рохарал, цинги гьединал лададересан. Аллагьас нилъер цинги хварал умумузулги Аллагьас нилъер мунагьал чураги, гьезул макъамал даражат гӀадин гьареги, чӀаго ругел гьаб заманалъ фитналаса, балагьаласа, унтичӀолъаласа цӀунаги Аллагьас нилъ, цинги вас, нилъер машайихзабазеги Аллагьас халат гӀумру кьеги, гьезие сахлъиги кьеги, балагьаласа цӀунаги, гьезул дават Аллагьас амин абиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.